Manipurda Hauzik Semgi Oiba Kangluki Irang Mayok Nariba Stat Amani Madam Aduna Manipur Government Handak Pangtokani Haina Tauriba Sangai Festival Asi Tasing Manipurda Lamkoiba Sing Lakhanduna Manipurgi Semilon Chokot Hanaba Pandamda Pangtopa Festival ni Natraga Masi Malem Gimiam the Jahi Ani Makai Henzi Laklaba Kangluki Irang Asi Loshile State Asida Ing Chikpa Amadi Tangdu Leitaba Hanzi Lakle Haiba Adu Utnaba Amadi Irangi Jaiting Namyamna Mahausada Nataba Awaba Nungaitaba abnormal oiba punsi mahing ama hinghaliba asi mahausagi punsi mahing ohenaba tambibagi khuzil thorang oina pangtokpa festival la haiba wahang ama songthorakli Manipur government gi thawong asi yamna mathong huktaba amadi daitama sakhangdaba thawong ni miyam gi mapi mapa oidiba lengak asina irang asibu thuna loishinduna awaba kaya asi kokhanbagi mahutta festival da thawai yawba asina hauzik lediba PR government asina Manipur bu karamna yengi amadi khali haiba adu yamna mayik sengna takle government gi thawong asi desamrasu Kham Thengna Yaningde Maram Aduna Desamna IDP Sing Amadi Kokomina Handak Pangthokadoriba Sangai Festival Asibu boycott Tongnabagi Lauriba Pirep Asi Mapung Fana Sagat Pibagi Warep Lauzare Lebak Miyam Lusu Festival Asi Pangthokpada Sagat Piganu Desamna Manipurgi Governor da Kumsi Sahigi Oina Sangai Festival Asi Pangthok Piganu Masigi Mahuta Festival Asida Thadagadaba Achoba Senfam Aduna IDP Singi Ana Layengi Mahimasing Tambagi Chana Taknabagi Amadi Atay Tangai Fadaba Sangba Awatpa Sing Adu Sizina Nabagi Damakta Kaitokpio Haina Cherola Sinamakatake